szabatu, traktatu, szabatu w oczy. Dani wygniata na papierze, krępa, motyka wiersz. Życie się żnie na papierze. Słońce wrzyna się jak bruzda, zmarszczka na czole. W traktat o wysmaganym życiu, słońce na czole. Życie nie wstydzi się żyć i rządź, wierszu. Jaki on gruby traktat, jaki wymięty. Przemucona w sierpniu, sfera grubego nieba jak słońce. Zbieranie waty szklanej, z pola, nad tym polem księżyc, zbieranie. Oczu szklanych pod słońcem, księżyc, motyka. Tak, potężny wiersz, Kasiu, był przed światem. A mieszkania to? Przed światem, to tytuł mojej pierwszej książki. To widocznie jakieś wspólne chodzą czasem pośród poetów, tematy chodzą. Poeta, poety lubus est, mówią poeci. To znaczy poeta, poecie wilkiem, bo to konkurencja. Jak Państwo widzą, nie ma tu takiego zjawiska. Jest konkurencja potężna. My staramy się pisać jeszcze lepiej, coraz lepiej. Między innymi po to, żeby zaimponować tej Agnieszce i odwrotnie. I to jest ten napęd. Z drugiej strony jednak może my się różnimy jakoś od reszty środowiska, bo my się wspieramy mimo tych ogromnych różnic. No pierwsza różnica to między mną a nimi płciowa różnica, prawda? Ale druga różnica to taka, że jednak rzeczywiście reprezentujemy zupełnie inne biurka, inne pióra. A mimo to jesteśmy razem. Proszę, Kasiu, przejdź. Był przedświat. Zanim cokolwiek, zanim przedświt. Zanim przedświt się wysunął pomrok. Zanim nim, co było nim? Przed świtem świata. Co było za nim? Mrok? Zanim wszedł świt i stał się, bo zatrzymał w pół mroku, w pół świetle. Zanim, przemim, dookoła niego, nim rzeczono, przemim, boś nie jest ten, boś nie jest dobry, dość. I był ten świat i tamten poświat, prześwitywał jeszcze, poświata jeszcze długo trwała, bo biła, dała się widzieć przez nie, te trzy przez światy, przez szybę wiatru, aż po mrok. Na nic robota, od nowa, bo oj, niedobry świat, niedobry dość. Tak, to cała Katarzyna Boruń, która potrafi łączyć elementy dialogowe potoczne z językiem zwanym potocznie górnolotnym, czyli z taką modernistycznym takim zaśpiewem, i wszystko to nagle układa się w zupełnie nową jakość. A ja chciałem szkic o chwili przeczytać Państwu, bo to jest bardzo charakterystyczne właśnie dla mojego poezjowania, ponieważ łączy to moje, wysuwa na zewnątrz i zamyka już wejście. A szkic o chwili. Nie ma takiej chwili, która nie wróci. Żadna nie jest bez śladu. To wiedziałem wtedy i to wiem teraz, stojąc nad zatoką. Stąd ruszyłem w prawo. A ty wsunęłaś się pod korę tego drzewa, co do dzisiaj rośnie. Czy słyszysz tę roześmianą bitwę? Tak, ten śmiech idzie za nami, choć nas już dawno nie ma. Nie, jeszcze jeden. Chciałem, bo on ma podobny charakter, podobne odczuwanie. Na koniec pogrzebu poety. Niedawno zmarło
kilkunastu wybitnych polskich poetów. I to jest na każdym z tych pogrzebów byłem, ale i krytyków literackich, tłumaczy, no po prostu coś, jakaś straszna się przez epidemia śmierci poetyckich. Po kolejnym pogrzebie nasunęła mi się taka myśl, że to się w kółko powtarza, to co teraz Państwu powiem. Na koniec pogrzebu poety. Jeszcze nie przebrzmiały blisko brzmiące słowa pustych jak szklanka przemówień. A już ziemia na Twoim grobie kryje się pod bladą trawą. Zieleń się karmi i gęstwi zabraną tam przez Ciebie rzeźbą ciała, mikroskładnikami Twojego ciała, igiełkami cennych myśli, jakże dobitnych, nienaruszalnych, nigdy przez nich nie czytanych. To od nich teraz podnoszą głowy i odchodzą z cmentarza w chwale. Mogę nawiązać trochę do poetów? Tak sobie uzgodnić. Tak. Dobytek. Pobycie zbożnym, pobycie przebyciem. Z poetami cierpiąc ocalam dobytek. Razem z Piotrem, MN, układam listę czynności. Niewidziały traktuję je łagodnie. A rzeczy? Ten żakiet nie wie, zamknięto go na długo. Po wypuszczeniu z szafy traktuję go ulgowo. Niech rzeczy dosłużą, jak koń czy pies. Nie pochowam ich razem, jak zwierzęta i nałożnicę przy boku satrapy. Nie oddam na rzeźć. Niech pobiegają jeszcze raz na świeżym powietrzu. Jako ostatnia nie obeszłam gospodarstwa, zawiadamiając bydło, piec, pług i spichlerz, że gospodarz nie wróci. Może zresztą wróci i zajmie się wami, też przemienionymi, jeśli to lubił, jeśli kochał swoje zwierzęta przedmiotów, głaskał, ogrzewał w dłoni, nawet zniecierpliwiony odsuwał nogą bezboleśnie, a nie kopał, nie ciskał o ziemię. Razem ze świerszczyńską piorę koszulę. Niech ojciec się nie gniewa, wolno nam ryczeć, żegnając się z bonią, która była czasem powodem kłótni. Zmień koszulę. Nie wiedzą suknie, nie me suki się łaszą, żeby nie wyrzucać, skaczą do oczu. Nie chcą jak trupy do czarnego wora. Czynności dość dawno już miały zastępstwo, więc dążyły się przyzwyczaić. Ot, wpadliśmy, pobyliśmy, przechodzimy dalej, by być, wydobyć z ciała, z rzeczy, co najlepsze, to, co najlepsze. A wreszcie się z nich potrząsnąć psem, ścierą wycisnąć na czysto, wszystko cisnąć o. Jak się Państwo zorientowaliście, my dialogujemy nie tylko ze sobą i między sobą, ale dialogujemy też w wierszach. I to bywa przypadkiem, ale niekoniecznie. Kasia przed chwilą nawiązała do poezji świerszczyńskiej. Również ten wiersz mój, który Państwu czytałam, również był w nim zawarty fragment ze świerszczyńskiej, a mianowicie Żmi wiatra. I jeszcze w nawiązaniu do tematów cmentarnych i w poezji Kasi, i w poezji Piotra, wspomnę pewien cmentarz katolicki i vis-a-vis niego cmentarz żydowski w Międrzecu Podlaskim, gdzie spędziłam dzieciństwo, gdzie zsiada się słońce, rodziła się i gniła w nim miłość, dom szedł, przewracał się słońce, powłóczyło nogami, powłóczyste dom, roześmiane gładkie twarze, otwarte kurniki, w mroku, który spowija słońce, pieje otwarta macewa. Otwarty rynek, kondukt przez Międzyrzec pod lasem, roześmiane kurniki, w mroku, który spowija. Gniję dla Ciebie cały, myślę o gładkich jak mleko udach.
Kury nakręcane z cyrku Wojtkiewicza od pustu roka. W cyrku, na grzędzie jak na powietrzu, kury nakręcane pchają słońce, co się wspina na wzgórze jak człowiek. Niewiasty jerozolimskie, mlekiem na oczach, ocieracie pod czoła, boicie octem. Pod lasem gniję, całopalny kilkut, pod lasem, w środku miasta, o miłość się młodsze, woda jak mleko, zejdę do podziemi z uśmiechem. Słońce się zsiada jak udo, miłość w środku, kilkut, pędzą mnie przez miasto, las, podziemny kilkut, powłóczymy. Słońce jak miasto siedzi w cieniu pod lasem, jak udo białe. Wojtkiewicz urywa się z rocha, nakręcany. W słońcu się mieszka, otwarte mleko pod lasem. Uśmiecham się, jakbym gnił w słońcu. Przepisałem całą serię wierszy, które są próbą zuniwersalizowania tego, co jest tu teraz i co jest w szczegółach jest zawarte i co Państwo dzisiaj rozumieją, a co mam nadzieję będzie rozumiane dokładnie tak samo, albo kompletnie inaczej, ale będzie rozumiane nadal za 50 lat, a może i dłużej, później. I chciałbym jeden z tych wierszy Państwu przedstawić. Pod tytułem Przed nocą. Wygrała. Padliśmy sobie w ramiona, ciesząc się ze zwycięstwa tej dziewczyny. Daleko, na drugim końcu świata, nierealnie. Lecz samiśmy widzieli, pokonała inną mistrzynię. Do nas docierał tylko obraz. Ruchome rysunki na płaskim ekranie, tylko dźwięki uderzania w piłkę, szurania po boisku, aż bolało w krzyżu. Okrzyki tych, co widzieli naprawdę, byli tam, mogli dotknąć jej ręki, zobaczyć przez zasłonę ledwie powietrza, a nie jak my za pośrednictwem szyby i złudnych fal elektromagnetycznych. To nic. Już po chwili ktoś powiedział, wygrała ze słabszą, gorszą i głupszą. Miała szczęście, że piłki leciały na boisko, a nie Panu Bogu w okno. A przeciwniczce nic nie wychodziło. Następni dodali, że zwyciężyła z tęsknoty za wysoką nagrodą pieniężną. Na złość. Dla niepohamowanej ambicji, złowrogiej chęci pokonywania, pokazywania się do kamery, dawania podpisów na piersiach t-shirtów, aby ją inni wielbili. Dlatego, że słońce nie świeciło jej w oczy, tak jak tej drugiej oślepionej, że się nie poślizgnęła na liściu, choć należało, co opadł z brzozy leszczyny, z dala od Wawrzynu. Na zdradliwego ojca, matkę tępą jak pysk mopsa, sama jest brzydka, niechotliwa i płytka, po angielsku mówi potocznie, a mówimy poetycko. Całymi dniami maluje paznokcie, kupuje torebki. Śpi rozkopana, manifestuje się z siostrą. Nie wiadomo, czy jest Polką, może kałmuczką, ukrytą Żydówką, lesbijką, histeryczką. O tak, zegar tyka. Przewracają się kieliszki. Coraz piękniej, bo tutaj jest ciepło i blisko. Kto podejdzie pod stół, ten pięścią walnie. Osłabnie, aż zrobi się cicho. Kim jest zatem Agnieszka Syska? Ciemny. Nie wierzę w przypowieści proste jak kłos pszenicy, kochając ciało. Prostsze, na końcu zagięte, kochając ciało. Wbijam się jak cierń po kłosie łagodnym. Łamy cierni kłosów w ciele.